Gülçin'e teşekkür ediyoruz. Gülçin esere sağ olasın. Marmara'da şu sıralarda köpek balıkları yakalanıyor Marmara Denizi'nde ve o köpek balıklarının kansere iyi geldiğini daha önceki haberlerimizde duyurmuştuk. Köpek balıklarına rağbet çok fazla. Derya kuzusu, derya kuzusu. Hastalara şifa geldi efendim, köpek balığı. 5 kilo alabilir 5 miyim? kilo doldur usta. Hemen doldurayım. Kan kokusuna aldanıp ağlara takıldılar, kanser hastalarına umut oldular. Vatandaşlar bir parça alabilmek için balıkçıya akın etti. Kaç kilo aldınız? 5 kilo alıyorum. Bilmiyorum, inşallah şifa olur. Babam çünkü kanser hastası. Onun için geldim almaya. 15 taneydi. 7 tanesi satıldı efendim şu ana kadar. Çok. En büyüğünün boyu 4 metre. Kurban Bayramı'nda denize akıtılan kana aldandı 15 dev köpek balığı. İstanbullu'da görmek için, fotoğraf çekmek için devasa balıkların sergilendiği tezgahtaydı. Çok korkunç. Korkunç yani. Denizle karşılaşmak istemem yani. Ama gelenlerin çoğu kanser hastalarının yakınlarıydı. Dört bir yandan akın akın Kenan Balcı'nın tezgahını doldurdular. Bir parça balık alabilmek için. Hatta Türkiye'nin dört bir yanından gelenler ya da sipariş edenler de oldu. Vay maşallah, derya kuzusu. İnandık geldik, bilmiyorum artık. Bir umut yani. Ben Çankırı'dan geldim. 5-6 kilo almanın hesabını yapıyorum yani şu anda. Kansere yakalanan eski Devlet Bakanı Kürşat Tüzmen de kanserle mücadelesinde köpek balığından çok fayda gördüğünü söylemişti. Çok sağlıklı olmalarına yardımcı olacaktır. Tabii işin %95'i moral. Onkologlarsa köpek balığı etinin de kıkırdağının da kansere fayda sağlamadığı görüşünde. Köpek balığı kıkırdağının çok kullanılmamasını öneriyoruz. Yararı yok çünkü böyle bir klinik çalışma yapıldı zaten. Herkes alsın diye kilosu 5 liradan satılıyor. 1-2 güne kadar bitmezse içleri boşaltılıp balık müzesindeki yerini alacak dev köpek balıkları. Bir reklam aramız daha var. Aradan sonra tekrar karşınızda olacağız. Türkiye'nin, dünyanın ve Çalar Saat'in gündemiyle